Takidea costumbre ahora del mga nuevo graduate del colegio para tiene dayon trabajo. Tiene kanila necesita paanda ng mga syudad como Metro Manila para entra na call center. Uno del mga taabla sila fronto manera para tienesen en ayuda o suporta con el diila mga familia. Pero na un sitwasyon, como para na familia Gonzales del barrio del Guisao, trahedya gali el cosa ta espera kanila para con el diila aka tres hija del familia. Este por causa na 3 año tatrabaha si Eleanor Gonzales, 24 año el edad, na Makati como un call center agent. Mientras en camino para na su trabajo del viernes madrugada, con ele por aka segundo vez, yeman hold up na puente del Guadalupe na Mandaluyong. Inuay pa man kontento el suspechao hala su galamiton, incluido cellphone. Con ele, yatira pa un bala del calibre 45 pistola na frente, iya man lampas na su orejas. El biktima, iya muri a segundo hospital. Nabisitada del news team con el familia nagisaw junto con el konsehal River Arquiza. Kami puede mira el makalastima sitwasyon del familia. Asigun na nana del biktima si Senyora Erlinda Gonzales. Si Eleanor asigun maskin aka 3 na 4 mga anak, ele el tasirbi como breadwinner por causa baldaw el sutata, mientras tiene también enfermedad física el sunana. Señor, no sabe ablagani kundi mi corazón. Peligro ka hayo ret kargalata na kalsada o kasako, pipi na basura o no sabi ret. Manlo ka siguro upo na ka kamo kuniga dentro kahon niya. Ablay ko nili kay amo gikil tayo da kanaton. Di ko nili porki kaya susili man ang sina. Ablay mali lang tamin di suyo. Ya pwede ablaan sina mali di suyo kay primero yan hold up ya kel kunili alya. El lugar. Ya saka kunili cellphone. Ika dos beses ya kel kunili an hold up. Tapi di lang gidyo hostisya kun del mi anak. Amo lang nyo tapi di kunili asibira oli el death penalty. Kasi pwede man ko eh. Naman silya elektrika ya lang kunili o tira ya lang ba. Amo lang gidyo tapi di el hostisya kun del mi anak. No hay mas puede aguanta el tata del víctima si Señor Emerito Gonzales con su lágrimas después relata su sentido na perdición del di ila esperanza del familia. Siempre grande el ese. Kay él ang kinta ila ka namon, pwede mong trabaho. Como yo, baldaw pa yo. Siyempre, dahil kung kay may kanamon kinta ila, akal ang gawin anak. Wala, kung na kriminal, pikura sila, descansa sila, di lang mga maltrabaho. Kay, siyempre, otro dia, ay desgracia ka sila na mano de justicia. Pati ohala el mga el gobyerno di aton, tapi di lang at yo. Asibira el death penalty. Este tiempo, tali pa siyempre na Makati el resto de Eleanor por causa, no hay pa siyempre sila puede completa el bill na funeraria kia alcanza na 90,000 de pesos. Prikura también asigun si Señor Emerito Gonzales trabaja para con su familia maskin baldaw ele después desgracia del pasado año. Necesita lang asigun ele un wheelchair para prekura salva el cosa ya deja si Eleanor Canila. Albert Luna, Dateline Zamboanga.